guys, kita mau ngeprank orang. Jahat banget ya, enggak dong. Karena ini buat kalian juga, para subscriber kita. Ini kita lagi di kamar aku, tempat nongkrong terbaik guys. Lihat tempat tidurku sudah berantakan. Tadi kok. Ini yang lagi dandan di atas. Halo, tunduk dong dikit. Hai. Oke. Yang nanya Anissa ini dia. Jadi nanti kalau kalian mau lihat video ngepranknya langsung aja. Kita mau punya Mbak Merah, ha? Hai, kembali lagi di channel kami Pendeta Official. Jadi hari ini kita mau random prank call. Jadi kita mau prank Ya random seseorang. Ini pranknya tuh kayak dua hati gitu. Tengok aja lah. Jalan-jalan nanti ya. Nampak ya. Jadi kita udah telepon ya. Gak diangkat guys. Jadi kita cari yang lainnya gak diangkat. Oke, yang pertama tadi. Jadi yang pertama gagal ya guys. Kita telepon yang lain. Oke, Jadi kita lanjut prank call yang ketiga. Semoga berhasil. Bismillah. Bentar ya. Tidak bisa dihubungi tadi. Ya. Tidak bisa dihubungi. Ya upah aja mau. Siapa nih? Dia tuh. Bukan. Kemudian 7102. Halo. Siapa? Halo? Ini siapa? Nomor mana ya? Dengan atas nama? Iya, siapa namanya? Siapa? Oh, anak, kalau nggak salah. Aku Putri. Ria. Apa? Putri mana? Iya dengan apa? Putri mana? Putri Risnawati. Ya tahu. Oh, apa? Aku sekarang lagi hadiah nih. Dari mana kamu? Dari kawan. Siapa namanya? Siapa ya? Kalau nggak salah nama adik itu kalau nggak salah Anissa ya? Anissa? Iya, kalau nggak salah ya nama adik itu Anissa. Kamu Anissa? Sombong amat. Kan ya nomor. Iya, kemarin tuh kan aku kenal sama dia, terus aku bilang, "Dek, ada nggak yang orang Abdia yang..." Iya, si nomorku. Iya, terus dia bilang, "Ada, cuman cowok Kak," katanya. Terus aku bilang, "Ya udah nggak apa-apa." Oh, Anissa itu Kak, sampai kalau nggak salah orang SMA apa ya? SMA Tunas Bangsa, ya? Oh, TB. Oh, TB. Kenal nggak? Nggak kenal orangnya. Tidak foto kenal. Masa nggak kenal? Dia bilang kenal.
rumah. Di bagi Lampung ya dia. Tanggal 21 kali ya. Soalnya aku juga lagi lihat dia. Di mana ya dia? Apa ya nama kampungnya nih? Lupa ya. Ini dekat apa tuh? Panti asuhan. Apa sih? Iya, panti asuhan ya. Yang kerja sampai telepon. Iya, iya. Oh. Itu apa ya nama desanya? Tahu. Ada kurang mana? Oh, gitu ya. Makanya aku lagi di sini. Kamu nggak keluar? Kamu suka nggak keluar? Enggak. Ya karena kan aku kan nggak tahu nih dia gimana. Mau ketemu sama Anissa, cuman nggak tahu rumah Anissa di mana. Anissa. Dia nggak aktif. Di mana dia? Rumah nenek. Apa? Apa? Tahun 2016. Urusan apa? Ekonomi. Gaji loh. Kakak, tahun berapa kelahiran? 2000. Oh, 2000 itu. Aku juga 2000. Ngapain tinggal? Cepat sekolah. Kan kemarin tuh aku sekolahnya di Jakarta. Bisa enak. Jadi cepat masuk. Berarti 16. Karena kan umur aku tuh belum mencukupi kemarin tuh. Jadi? Kuliah rating berapa? Rating 16. Iya. Iya, karena aku kan cepat sekolah. Padahal yuk. Makanya aku pun juga kurang tahu. Nggak mau jendel. Ada beman? Iya. Cepat ini. Tolong dong, aku mau ketemu sama Anissa. Anissa, aku nggak ada wikin nih. Ada wikin beda ini. Masalahnya Anissa lagi nggak ada aktif. Oh, bentar ya, anak ayam. Bentar. Apa? Bentar udah namanya. Iya, iya. Ya? Iya. Salam. Wih, aku bangai. Kalian rating berapa? Iya, dengar dulu maksudnya kayak gini kan. Ketika pakai lebih dan telepon kamu udah ke atas ini ya. Sekarang Kita prank dulu ya. Sambung lagi guys. Itu chat siapa mas? Chat aku chat. Apa chat tuh? Iya. Bebek enggak indah. Halo, Assalamualaikum. Udah nggak di WA? Di WA, di telepon atau di SMS itu? Makanya tadi aku udah telepon, dia nggak angkat, mungkin karena nomor masuk kali ya dia nggak angkat. Nanti kita nggak aktif. Tunggu, ini aku mau bilang tadi kamu bilang tadi aku rating 16. Bukan, aku bilang tadi aku lulusan SMA tuh tahun 2016. Bukan kuliah rating 16. Oh, kuliah rating 16. Makanya aku juga bingung pas kamu bilang tadi udah KPM kan. Baru juga kapan KPM-nya? Masih dia rating berapa? Apa? 19. Apa? Sekarang tahun KPM-nya tahun 16, kemarin itu 18. Iya. Rating berapa? Aku lupa, nggak ingat. Masuknya tahun berapa, Wek? 2016. Masuk kuliah?
Semester 3. Maksudnya? Halo? Kan aku minta tolongnya telepon Nisa. Aku ada masalah lain nih. Intinya kita tuh nggak bedanya. Kan tadi kamu bilang kelahirannya 2000. Cuman aku juga kelahiran 2000. Terus aku pas sekolah tuh cepat masuk. Jadi kalau kuliah bedanya aku sama kamu tuh kalau misalnya mungkin cuma 1 tahun. Padahal iya, kalau kamu emang semester 3. Enggak, ini aku nggak lagi bahas kuliah. Ih, gimana ya? Soalnya hari ini aku tuh mau ketemu sama dia. Karena besok aku udah berangkat. Siapa ya? Aku gimana ya? Kalau orang nggak kenal tuh nggak enak teleponnya. Mungkin ya dia juga nggak mau angkat. Apa? Apa lu? Takutnya nggak diangkat nih, soalnya ini udah jam berapa? Kamu telepon bisa? Kamu yang telepon? Oke, udah ya. Assalamualaikum. Nah, penasaran kan kelanjutan videonya gimana? Yuk sama-sama kita klik tombol subscribe dan aktifkan tanda loncengnya agar kalian tahu kapan kami upload video terbaru. Oke, aku hitung 1 sampai 2 ya. 1, 2. Terima kasih semuanya. Bye. Hold up, if you want